Governu sei hapara kontratu ho kompañia ne'ebé seidauk finaliza obra tuir tempu. Hafoin halo fiskalizasaun ba projetu rurál sira iha Postu Administrativu Louro, Munisípiu Lautém, tersa semana ne'e, Vise-Ministru Infraestrutura hateten, governu halo kontratu ho kompañia tolu hanesan Leligianal Valu LDA, Perekiki no kompañia Naltifer sira LDA, hodi halo barrajen no reabilitasaun estrada, hahú iha tinan 2002, no termina iha tinan 2003, maibé tama ona tinan 2005, kompañia sira seidauk finaliza obra sira-ne'e. Tanba ne'e, Vise-Ministru ne'e sei hapara kontratu ho kompañia tolu ne'e. Atu estende kontratu, ha'u ohin dehan tiha ona katak sira tenke halo justifikasaun. Tanba saida mak kontratu tinan ida-ne'e hotu ona mak progresu la la'o. Ne'e tanba saida. Ita tenke esplika. Ema dehan hitam di atas putih. Para nune'e bele tékniku sira bele fiar katak, sin, tanba de'it problema ne'e maka sira la la'o. Ema hatene, labele ko'alia de'it iha ne'e katak, oh, la la'o tanba problema komunidade la koopera, i la la'o tanba udan, la la'o tanba materiál balu la iha, ne'e la'ós razaun. Tenke justifika, depois mak sira halo tiha hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, sira hotu-hotu tenke halo tiha planu, time schedule ida, ba ida mak halo hotu, depois mak foin bele estende. Maske seidauk estende, mas tenke esplika i halo deklarasaun katak ami tenke halo hotu projetu ne'e iha tempu ne'ebé mak ami tau ba. Se lae, la kontinua. Ohin ita dehan tiha ona ba enjeñeiru ne'e, hatete ba nia diretora de kompañia, halo justifikasaun ne'e komesa ohin ba oin. Kleur liu semana ida sei tenke tama ona para tanba kontratu moris mak servisu, kontratu mate labele servisu. To'o semana ida ami hein maka nia justifikasaun la iha, automatikamente ita taka projetu ne'e. Enjeñeiru husi kompañia sira hateten, obra sira-ne'e la'o tarde kauza husi klima, no mós la iha kolaborasaun husi komunidade ne'ebé afeta ba projetu ne'e. Ruma hanesan iha-klima, iha mota laran, mota tun, kada vez taka tiha ami, agora ita haree, mota mai nasab ami taka hela sementara hanesan ne'e para ami bele servisu. Fatuk ne'ebé ami atu hili mós araska tanba mota tun beibeik, ne'e mota tolu mak hamutuk mai to'o ne'e, tanba ne'ebé difikulta ami atu hili fatuk. Nia problema ne'e, foin daudaun ne'e, liuliu ba ami-nia materiál ne'e ami foti iha Laibai. Depois de ami konfirma fila fali be materiál hirak ne'ebé mak uluk ami uza. Ema nia materiál iha, maibé ema nia ekipamentu ka alat berat, ida-ne'e maka atu foti be tula ne'e mak la iha. Entaun, ida-ne'e sai hanesan kestaun, problemas mai ami. Ne'ebé tinan ida-ne'e kuaze, kan ami servisu ne'e, iha tinan 2024 ne'e ami servisu la'o normál. Entaun iha Janeiru nia laran ne'e, agora Fevereiru, Janeiru nia laran ne'e maka hanesan sai problema be materiál ne'e be falla tiha. Projetu hirak ne'ebé seidauk finaliza mak hanesan reabilitasaun estrada rurál ne'ebé liga aldeia Lakauba ba Wairoke, responsavel husi kompañia Perekiki, konstrusaun barrajen iha mota Afabubu, responsavel husi kompañia Lelizel Valu, no konstrusaun barrajen ba ponte Apikuru, Lautém, responsavel husi kompañia Naltifer. No totál orsamentu ba projetu sira-ne'e hamutuk millaun ida resin. Jacinto Fuca, Mateus Romário, GMN.